Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama kakak sini di jalur kereta api terbaru kakak. Wow, kali ini kakak sudah merakit jalur kereta api menanjak, menurun dan meliku. Terlihat di sini jalur kereta api terbaru kakak. Wadidaw, wadidaw. Lanjut lagi di jalur kereta api kakak adik-adik. Wow, jalur kereta api yang keren bener. Di sini ada kereta api ekspresnya. Dan terlihat di sini adik-adik banyak kali kereta apinya. Wow, rombongan kereta api di sini. Mantul, mantap betul. Wow, keren bener. Bener-bener keren. Lanjut adik-adik, jangan lupa menjadi anak yang rajin belajar supaya pintar. Wow, di sini kakak sudah merakit jalur kereta api menanjak, menikung dan menurun. Jalur kereta apinya benar-benar mengasihkan adik. Nanti kakak akan mencoba bermain kereta apinya. Oke, kali ini kakak akan bermain kereta apinya. Kakak akan menjalankan kereta apinya di jalur meliku, menanjak dan menurun. Oke, kakak akan mencoba menjalankannya. Kita lihat bersama-sama. Oke, sudah berjalan adik-adik. Dia menanjak. Dia ke patra adik-adik. Gerbongnya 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 tergelincir. Lanjut menanjak adik-adik. Kita perbaiki dulu. Oke. Wow, keren bener. Jalur kereta api menurun. Dia sudah mau menanjak adik-adik. Wow, lanjut terus. Dia ke baterai adik-adik. Awas. Dia lari dari jalur adik-adik. Awas terjatuh. Wow, lari dari jalur adik-adik. Gerbongnya terlepas adik-adik. Terlihat dia tergelincir dan terlihat dia sangat keberatan. Gerbongnya terlepas, tinggal satu adik-adik. Tinggal kepala kereta apinya aja. Wow, disorong adik. Disorong. Kepala kereta api di belakang. Wow. Apa yang terjadi? Kita lihat adik-adik. Gerbongnya disorong terus. Wow, di sini banyak kereta api. Rombongan kereta api. Terjatuh dan tergelincir adik-adik. Ternyata relnya terlepas adik-adik. Oke, lanjut lagi adik-adik. Lanjut terus. Menurun. Oke, keren bener. Dia dengan kecepatan tinggi adik-adik. Lancar terus. Tersangkut adik-adik. Tersangkut lagi adik-adik.
Oh, ternyata jalurnya rusak adik-adik. Perbaiki dulu. Lanjut terus, teman. Hampir saja dikepatri adik-adik. Lanjut masih bersama di jalur kereta api ekspresnya. Coba kakak akan pasang ini adik-adik. Bisa nggak dia mendorong gerbong kereta apinya? Kita pasang satu lagi di sini adik-adik. Apa yang terjadi? Kita lihat adik-adik. Lanjut terus. Tersangkut lagi. Terjatuh dan tergelincir, terguling adik-adik. Wadidaw, dia tergelincir.